O labour zo talvoudusoc'h c'hoazh er mare-mañ. Izili ar gevredigezh Entraide Plus e Landunvez a gustum sikour an dud n'int ket emren pa vefent en oad pe nammet. Ober o frenadennoù ganto, kas anezho da di ar medisin pe an apotiker, pe c'hoazh tremen un tamm amzer da eskemm. Dec'h da noz eo bet avel ivez, petra ma noz posibl. Per Bizien, kreiz ar skramm, a zo paotr a-youl vat 'bar gevredigezh Entraide Plus. E garg a zo tremen un tamm amzer da gontañ kaoz pe da c'hoari domino gant re gozh ar barrez na fell ket dezho chom o-un. Bet pemzetez a vez duin amañ. Marteze muioc'h ma 'peus c'hoant. Kement ha ma kiri, digor an nor. Digor an nor, ya. Ar ma vez atav er gêr. Levenez eo a vez digaset gant Per ba ti ar vreudeur Mager. No mont redost ar mor. Oh, l'autre me gwelet, hein. Pa te kontant on, passet an amzer, D'an dall kentel da hemañ tele eo ma dour. Dek vloaz zo ez eus deus ar gevredigezh Entraide Plus. Sikouret e vez muioc'h-mui a dud ganti, tost da 200 den ha maouez hiziv an deiz. Ar vugale n'emaint ket aze, sed ar re gozh donc zo youn, pe n'eus ket c'hoant da kemeret an oto ken. Bet ez eus ivez n'eus ket aotrou. Ar vaouez a zaou vloaz ha pevar-ugent-mañ fell ket dezhi bleniañ ken. Annie eo a gas hag a zigas anezhi d'ober he c'hefridioù pe da vont da di an apotiker. Rentañ servij a ra ar gevredigezh a-dra-sur, kement a berzh e ra ma vez kavet 'ba dek kumun tro-dro da Landunvez bremañ.